Namuna, Ebidi ta agam uva, Moshe khat in kai, tulai khan seilen treasurer aman khat ti dei chu. Israel te chunga tax aha gun, aha lah val, asuhgenthei val, achamang Jews mi ve chu, Arab pan athali ei chu, akhut na bol hilou pi chu, Shem Mephorash atha ei chu, Pathen mina ajep li ei chu. Athi phat na ipi ti tam tia ahile. Athi phat na ipi ti tam tia ahile. Athu chu ahin khol khol u le. Rav Kahana chu athi hi ti ahet phat uva. Rav Kahana chu alengpan tha ding got ei ta chu. Achu ipi bol ding hetalou. Ta lungdong a um lai ta chu Gemara in sei chu ipi ham, Israel a pat in mi khat ahung in. Ama pat chu kin advice khat napeng kate, Israel gam a jamlut in tei chu ipi naboi ham tei chu. Babel gam ti chu Babylon dalhan lang Israel gam a kilhailut le Israel a, ahinla nakoma kasei nom chu Israel gam nalut teng le Israel gam a Rav lentah khat um e tei chu, ushmo amin pi Rabbi Yochanan ahi tei chu. Rabbi Yochanan chu khat khat in sei le, ipi ham, ipu Yosef sun chilhah ahi tei chu. Yosef chilhah ahi ei chu, Manasseh ham Ephraim chu kahet ahi na. Rabbi Yochanan um in, Rabbi Yochanan chu kum thum nanil thei lou ding tei chu. Ama tho, Talmid Chacham Rav lentah a chu Israel gam a, athu kithang ta chu Israel a. Akithan phat na ipi sei, Rav pan are ba mi Babel. Babylon gam a kon in humpi hung e tei chu, titkon in u kiging uvin e tei chu. A student ho koma hasim kibol uvin tei chu. Hoitah in kiging u ngai e tei chu. Hung ta chu, hung a shiur ngai hung ahi chu, masang lai shiur ngai ho tu tabang hilou chu. Athem them, first line a to. Aban ho second line, third division ho third line, promote ho last langa to ahi chu. Hitia chu athipna toh toh uva, first line, second line um ahi chu. Rabbi Yochanan shiur chu mi dim ahi chu. Line ijat ham kei tou ahi chu. Koi Rav Kahana hung a chu, Rav Kahana chu seat amasapen apeh u ahi chu. First line a tousah u ahi chu. First line a tousah u chu, Rabbi Yochanan in question adoh, answer apeh talou chu. Felou pan lou, answer pan a second na, anina tou u tei chu. Amaho kibolna jeh chu. Anina tousah. Question aban hung kile answer apeh theilou phat na thumna, lina ti chila, a last bench gei ta chu. A Rav pan ipi sei. Are se dibartem alav. Humpi ana sei pau chu humpi poi sual ahi, sial ahi bou ve tei chu. Nom talou ahi chu ma ding ngai lou. Rav khat kiya khat in u sial ahi ti jeng ding chu. Anu ma nom mo ahi ta chu. Hia chu a Rav pan sei chu. Kitepna kana nei ahi tei chu, kum thum kanil lou ding ahi tei chu. Hia chu, ima kasei nom lou ahi tei chu. Kakitepna pa nil hetpi ne tei chu. Answer kapeh ding ahi tei chu. Chuphat na, tov, nakitepna kalhep ding, alheppi ta chu. Ani darim nei jouse, ilam a subua nei jouse, alheppi phat na ipi bol e. Answer apeh a jou a, answer apeh jou a, question khat adoh le, Rabbi Yochanan answer thei talou ahi chu. Tov, hung machal kit ahi ta chu. Abana question khat adoh, apeh thei ta, ahung hung le, a first line hung tou kit ta chu. Sa chu kichai lou ahi chu. Abana doh be le, hetlou phat na, Rabbi Yochanan chu mi thao ahi tei chu. A Rav te ho chu, pai karit chu, lukhop tabang, atho tho a koi ahi chu. Answer apeh theilou sena, a Rav pa lukhop chu khat khat aladoh pe, ladoh pa chai sena, tola tou ahi ta chu a Rav pa. Api se a Rav pan thei. Hichan Talmid Chacham kahe kahe ka, kahinkho. Itobang lom lom ham tei chu. Alim kave ding tei chu. A Rav pa chu Gemara in athao val jeh a amit hi. Asin ahi tei chu. Hia chu mi vet ding le ahodoh jeh ahi chu. Amit vun ti ding hana ti chung pa. Ahodoh vet ahi chu. Avet na hile, Rav Kahana chu anui a, anui a mu ahi chu, aneo lai pe, koiham khat in songa kichepna asena, songa nephu se kha akeh ahi chu. Akeh a avet le anui hisa ahi chu. Ai, Rabbi Yochanan in mi chunga hakpada nei le thi jeng ahi chu. Na Torah hetna jouse chu mi nuisatna ding ahi ta chu, kavot bei hila ta chu Torah nahetna. Khute na Torah het kadei poi ti chu chunga hakpada nei phat na pe pa Rav Kahana thidoh ta chu. Puiva mi ara songkul a vui tau chu, akoi tau chu. Chomkhat a student hon, Rabbeinu nabol khel e tei chu. Ipi kakhel a inuisat chu na Torah ijil le kijato ding hin mi ijo mana chu nui ding ham tei chu. Hichu Torah dihtah ham tei chu. Anui ahipoi tei chu. Aneo la, aloi ho toh kiche khat in song ase, ane phu se kha pia ke ei bou ve ti chu, ane ke chu anui na hi sa ahi ti chu. Kate khu tile kabol khel ta chu la. Ngaidam thum a kati ve ti chu. Ngaidam thum dinga ngai le alhan song chu gulpi in anga e ti chu. Alut sa talou chu. Rav Kahana nga gulpi, gulpi kikhin in e, ka student pa kahung vil de tile nom talou chu. Alut sa talou. Kaloi pa kahung vil de tile nom talou ti phat na. He, kathusei kakhel. Ka oja pu kahung vil de ti phat na, ka rav pa kahung vil de ti phat na, gul in aot doh. Phat na ti lut ahi chu. He ding chu Gemara, rav te min kijih jouse mithi thou thei ngen ahi chu. He de ta. A rav te amin chong taphot khu mithi thou thei ahi chu. Hia chu Rabbi Yochanan in kum thou in ti chu. Atho doh ta chu. Ibola nei tho ham ti chu. Second, leiset boina to talou la nom tah a kium a nei hung thou doh e ti chu. Ahipoi, ngaidam kathum nom ahi ti chu. Ka ngaidam sa nahi ti chu. Ahinla kei kahin nom tahih e ti chu. To, kei a dinga thilpha joh ahi tina. Anom joh e ti chu. Ahinla question kadoh nom tamtah, question adoh jouse tenia chu. Rav Kahana in tirutz apeh soh kei chu. Chu Rav Kahana hi chu alet dan pa. Athupi dan chu. Ahile, hitia chu amaho khanglai a chu Torah ajil u ahi chu. Kavod dihtah kiti chu hi ahi chu. Masechet Berachot hunga. Am haaretz khat toh zimun sei phal lou ahi ti chu. Oi. Am haaretz pe Torah jil lou, Torah helou khat toh zimun sei hih in ti chu. Amaho khang ahi chu, tu khang a sei thei chu. Hethei tau. Ibola sei hih ti, khang a, Rav bola kei, nei sim nom lou minyan a. Sim ding nei na, Torah kide tang, kiha bol tang, chu ahi chu kibol nau. Tulai khang a kasei tang e, he. Chirap pa na, ai. Thula lou. Mi jousen vet da dei ta chu. Imacha ve condition u kikhel ai ta chu. Masanga chu dihchan a ti ahinla. Gemara hunga, ipi sei Gemara. Shalu et neviim, themgao ho dong uvin. Tshuva mu pouve ti chu. Shalu et chachamim, tshuva neilou. Answer pa. Zekenim ho dong, answer pa neilou. Lama avda et haaretz, ibola Israel gam a hom kiu a kijam ham ti adoh le themgao hon helou chachamim koima answer pe thei um tapouve ti chu. Achainan Pathen ama hungin ki al ozvam et torati, ka Torah pa pampei jeh u ahi ti chu. Hia chu agam a hom kiu a kijam a Israel chate Manipur chan galhung u ahi ti chu. Hichu Gemara ahi chu. Ahile. Question doh ta Rav chu. Rega khung ahi ti. Beit Hamikdash masa hun lai chu thum dan chu. Ibola Beit Hamikdash ti ti chu na. Khuti hi dinga le hon iti pha diu ta. Pha na tu. Gao mi vil nan pi sei. Ka dinmun tu, ka dinmun kahetna toh toh a ding ding hileng. Amoraim le Tanaim ho khang chana a shiur u kajao thei je ti chu. Ahinla Shoftim ho khang a kengchut khui khat mai mai jong chu a dinmun ichan a pha dem ti kathoina ban lou aman pha tapoi ti chu. Ichan chu hi ahi chu asan dan u chu ahile. Beit Hamikdash Rishon hun lai a mite chu a dinmun u asan ding dan chu isap tang. Ahivang a ipi hei, ka Torah pampei jeh u ahi. Second Beit Hamikdash hun lai ve teu, Rabbi Akiva holoi, Hillel, Shammai, Avtalion ti holoi. Ichan a sang diu hita. Hillel dede chu Gemara in ipi sei. Student tamtah anei chu. Chila a chu athem mo loi, athem mo loi group lah a chu athem dom pen pa ti taute. Yonatan ben Uziel, Rabbi Yonatan ben Uziel chu Torah asim teng ahile. A Torah sim chu athu hat val in meikong kikho tou ahi ti chu. Achunga vacha leng lai jong akah lih jeng ahi ti chu. Ichan a chu tha nei chu. Alah uva them mo pen chu Rabbi Yochanan ahi ti chu. Rabbi Yochanan ben Zakkai. Ama chu ipi hei Torah pumpi a by heart. Nevi'im kiti abona by heart, Mishnayot, Gemara, abona Beraita jouse abona by heart, ita changa changa abona by heart ahi chu. Ichan a chu milen ahi uve chu. Ale, achu, ei chu holoi khang a Beit Hamikdash thei a mo chu Torah apampei jeh tele hol. Hoilang igei diu ta. Iti a, kisa doh di. Iti sei ma ve khat sei la. Nebuchadnezzar in, he ting chu, milim, nisa ana hou e chu. Midrash, mun dang kikhat na kimu chu. Nisa ahung sohdoh teng le thoudoh jui a, nisa chu ahou jui jui e chu. Ahile, Shamas khat anei chu, shamas pa nisa soh te tile, tengle tia, gathou a, tao, meipa gaha, jeh chu ketoret gimnamtui, nisa dinga. Ahile, Pathen hunga, Pathen in Hizkiah lengpa koma, Isaiah themgao so, chin lang, Isaiah themgao koma khun nathi vah te, tu te nathi ding tai tin kaseipeh ne chu hunga, athi ding tai, ipi kasuhkhel um la te chu, ji nanei nom poi te chu, ji chu na. Ji neilou ji na, gao a kin kamu ti, asan dan u chu, gao a kamu chu, chapa ni kanei ding, Rabshakeh toh koi Manasseh. Mi phalou tah ahi hon di kamu a, ji kanei nom lou hite chu Pathen sulunghang ding, cha pen sang kei a kon in nei dang kate te chu. Isaiah themgao hunga ma, Pathen kheshbon a nang nakichep ding. Angai hilou pi chu nanei ding ati chu. Aset aphat pa chu, Pathen khut a ngam in e. Mitzvah priya viriva chu nasubulhit ding hin phat nang pungin chu nang khut a kim. Na mitzvah pa nakisubulhit angai ati chu to. Amang ti lai chu khu tele, nachanu nipi ne te chu. Nang themgao hin nachanu tzadik ahi ding hin. Kei tzadik kahin, khuti le kachate phamei thei hi te chu. To achanu pi ahi chu. Cha ni anei a neokhat gan lah a kichep hon ti taute, in mai a kichep thei hung hi hon a. A u toh hon a kihon a, vete vete, hepa pi hu kavet vet le, alol khu kitan hen lang alu khu milim semthu hounan kimang le aphana ding e nati ahi. Apat ka, katei. Hiche nai si hitam te chu khat bei tot pi le thidoh e ta chu, Rabshakeh. A upa, asopipa ti ta Manasseh hung len a, hung khang len a, achaina, Hizkiah lengpa jou a lengvai an pu a pi ti tai. Israel gam pumpi a milim semthu atun louna te umlou ahi chu. Mun tina milim semthu atun ahi chu. Dilou, chu hile. Ahile, lungdon um tah ahi ta chu. Hichan a chu hetna nanei hiu ahi chu. Ahile, ipi ti tai, athi ding ahi tai tia chu man. Hizkiah lengpan. Ben Amos, potdoh ne te kakoma konin, kapu kapa, kapu David a kona, kapu Solomon a kona kana jil u chu David insungin. Nalol chu chema mihingin, at dingin koi hon nalol a chem kingam ta jongle, Pathen khutona konin. Pampetna hinte chu. Pathen khutona kona nalhah dai lou ding ati ati chu. Nang koi nei a tabang chu nasei, taona kona Pathen a chuva kanei le Pathen in ngaidam ding ati chu. Chuphat na chu ipi ti tai Pathen in Isaiah themgao nung sol a, chin lang nahin kumkho kum 15 kabelap tai tin kasei in ati. Kum 15 Pathen in abelap pe ti ta chu to. Sao te ta chu lo. Chu khat. Ahile, iva kona imudoh u chu ipi ham. Kum 15 hinkho kipet, ichan geiya, tzadikim elyonim hi ahi chu, chu khat in koi tadi tang o. Masechet Chagiga, Talmud, Masechet Chagiga, ipi sei, Rav Bibi bar Abaye, Rav lin tai chu, Rav Bibi bar Abaye chu, Amora ho hun lai ta chu. Akoma thina vantil phat tina hung jing ahi te chu. Thina vantil min hinkho lhagao ala dan ho hung seipeh juju ahi chu. Ahile, ipi ti tam cha ahile ama in. Nikhat hi, mihing lhagao khat, la dingin isol e te chu. Koi ham cha ahile, Miriam Magdala, atehnu, nagala ade ate chu, ahennu. Ahile, ahung ahile, avantil jong chun soh in soh soh nei e ti banga, thina vantil jong chun sot tol khat anei kit na asol ahile, asot tol pa hin, An lah khel ahi ta chu. Amin hon kibang, Miriam Magdala atehnu hitalou, chapang aneo khat, asam kil khat an lah kha ta chu lhagao. Jah phat na hi ipi ti tam cha ahile. Avantil chun, ara, ato, ara, Bibi bar Abaye kihou kikah a hon ahung lut ahi chu. Alhagao kan pu tai di. Kin chi hin pul kati jong aneonu, Miriam Magdalena alennu kasei lou ham tai chu. Asot tol le pang kate khut a kakhel le ching katin, ganung ping katin, alennu chu alhagao hin nung lang kate tai chu. Thina vantil peng, angai tapoi tai chu, aneonu chu nan pui ta le kakoma um dan tan tai chu, alhagao um dan ta chu. Tosfot hi a, kha kami hon question sangtah doi chu. Pathen in mihing hin kumkho ateppi hilou. Mihing hin kumkho ateppi ahile, hiche vantil chun, thina vantil chun, iti dan a mihing aphat hinglou a hinkho lah thei ham tai chu. Iti thei ham tai chu. Pathen thusei, Pathen thu toh kikal ahi tai tai chu. Achu Rabbi Bibi bar Abaye in question adoi chu rega khungai te kamat thei lou um e. Mihing aphat hinglou a, ahinkho kila thei ham tai chu. Agomin sei le hen. La thei hi avang anei lou pet teng le, alhagao kisatdoh thei ati chu. Agom lhom in sei le hen. Hiche kikah chu kisatdoh hi ti chu, ele. Atun Pathen in mihem chu David lengpan sei bangin, kihin kum kho kum 70 kum 80 kah bou hi ti chu. 70 80 hi chu, ahat tama 120 ti tau te. Tzadikim ho bang ana. Ala 70 80 kah bou chu hin kum kho. Ahile, mihem khat chu thina vantil in hin kum kho chu 20 in la ta le la. Kum jat kivah nei. 20 a lah le kum 70 hing di pa chu. Kum 50 kivah dei ta chu. Hunga Rav Bibi Baraba in vantil adoh ta chu. Ahile, Pathen in ateppi phat na thi ding pa chu nangin mata hinkho na la ta le. Inja chapang nu banga chu. Ahin kum kho akivat si chu ipi na lo tau ti chu. Vantil hunga thil kidang tah khat asei chu. Torjil ho kape e ti chu. Torjil ho matana midot, amidot, torjil mai mai hilou, amidot um chan kisem phat na, tikun kisem pha hoi ta kitup ta, dih chan a torjil ho chu. Hiti athisa aphat hing lou athi ho hinkho kalah pa chu amaho matana presentation a kape e ti chu. Rega kidang tah khat um kit dei ta chu, chu doh son kit ding chu. Iti ahile pi chom thina vantil chu loi phatah hung sohdoh e. Iti dan a torjil ho kha kha la pi, midang ape thei lou i ong. Midang ape thei ti bol a torjil kha kha la pi. Avantil hung kiveng kit dei chu. Mahar san ti pi ji ne. Chung langa khu convent abol di ta chu. Ribono shel olam. Hiche hin, ka lhagao la masa lou hihen lang hile, ka hin kum kho ijat nei chu vang ka nei thei, mitzvot ijat ka bol doh di, Torah ijat ka jil doh di, chan chei chu. Aphat lhing lou a ka hinkho la ta ja hi. Vechang, ki mitzvah ka bol thei ta lou pi hi la ti chu. Ahile chu ya chu avantil hunga torjil ho ape ahi chu. Ahile torjil hon hiche kum pa chu, torjil na man ta ji va chu. Hiche athipa hin kum kho pa man torjil na man ya, athipa lhagao chun chanvo nei ta chu torjil pa, torjil a chu. Chanvo nei ta complain abol ta lou, chu hing leng kei mo ka chan thei ta. Ama jeh a chanvo ka nei le ta kiphin ta lou chu. Hia chu avantil in jong pe hei. Pana la pe di le pe lou di doh la he nai chu. Hia chu, ipi ti tam te cha kon a ijil doh ding u chu. Torah hi ding bong ta kiti a Pathen thu a hoi ta kiti ho chu. Pathen in hinkho sotna pia kiti lai ta chu hei chu. Ahile, tun veleu hen, enjoy seu chu. Ibola agampa chu hom kiwa kijam ham tile chu ka dan thupi ka Torah pa. Anit pouve ti chu. Ti a chu hom kiwa Pathen ama tan an sei ti chu. Ahile, Torah angaisang pouve ti chu. Ipi kiseina ham ti chu in khola hile. Mose in chapa thum anei chu. Mose ti, Abraham in chapa thum anei a. Koi koi ham tile, Reuven, Simon toh Levi ti taute. Reuven, Simon toh Levi chapa thum anei a. Aloipa Chaim toh kisuto ta chu nikhat. Chaim in Abraham adoh ta. Abraham, chapa thum nanei, chate ipi ti ti tamo, ji nei uvin cha nei gam tauve. Kati, ti kha, alenpen pa la ipi natoh na ta, alenpen pa doctor ahi ati chu, MBBS achai, doctor achai, RIMS a hoilai ham a natoh, ijat alou ham ti chu. Lhakhat in 10,000, shekel 30,000 thum alou ati chu. Wow, navangpha tave tabang chapa nanei, lhakhat na shekel 30,000 lou thei, doctor chapa nanei, wai, nahampha vale ati chu. Anina pa la ipi ham, anina pa lawyer ahi ati chu. Lawyer hin ijat lou aman, aman jong 30,000 val alou ati chu. Wow, nang pi mi hampha mong mong nahi ati chu. Aneo pa la, athumna pa la. Levi la ipi ti tam, Levi jong kati Torah ajil bel bul a. Lhakhat na 600 ham asana, ti hui jeng khu, ju adon lou a phat phat le apha jeng e kati ahi ati chu. Ti jeh a chu Beit Hamikdash ahi ati chu. Asei ding chu ipi ham, Baruch Hashem, Pathen thangvah in chapa Torah jil khat kanei ati masat ngai chu. Chujou teng le doctor pa le lawyer pa toh tolanga koi ding. Amahon ta chu sei talou a, a doctor pa athupi sah uva, a lawyer pa athupi sah uva, a Torah jil pa ima koi lou teng le Pathen in Torah vahchoi ding jat nahe pouve ati chu. Hia chu ipi ham, shelo birchu al Torah, Torah bracha pa sei lou jeh uva. Agam ahom kiwa kijam in, bracha sei lou ding sei tei diu ahi chu. Ipi ham bracha sei pouve ti chu. Torah alet dan pa, aloupi dan pa chu. Avahchoi ding dol in avahchoi thei pouve ti chu. Hia chu agam ahom kiwa kajam ahi ti chu. Taho Manipur ilhun u hung kile tau chu. Kile uva. Torah chu ava soi ti dan hetlou le galut abana um be thei nalai, lungkham dih lou ti chu, agam in alodoh diu ve ti nalai chu. Hilai mun hi gamtheng hi ahi chu. Inop nop a kichepna thei hilou ahi chu. Inop nop a thilbolna mun hilou ahi chu. Kasei jing chu totna. Bnei Menashe te bol thei pen chu ipi ham, neocha cha hi ding. Alen them jong ki um lou. Ichateu hi neh le chah hung nom a hung let le hin tin. Adang ho hi Manipur a pat a hung ho hi ipot po ta ipi toh alen thei um talou ahi chu. Hung ding agam hung lhung tai. Ai, napu Jacob gou nalo ding u. Ve'achaltem na'achalat Yaakov avichem. Napu Jacob gou naneh ding u. Ineh u chu. Atui dan chu ipi ham, vodka jong, ai, mi tari jan a vodka um ta. Whisky, ai, dei dei um ahi ta chu. Saidu jong le kikan gep le, iloipa hung te deu kin ka nge ti le, aman bottle khat ahin put kichai ta nop dan chu. Ahivanga ka hethem thei lou chu, mi neo te hiu a kot neo cha hung i, kot khut te hung i ti thei chu chu. I ti ti ham ka het lou chu, kiti chu chu. Mi kidang tah te hiu chu. Khat hung a, question khat ei doh chu, Rav, eiho pi hi Manasseh chilhah mong mong hi nati uvem ti chu. Kan sen, kana sei jing khu langa ka geldoh teng le. Ipi sei em tile. Amasapen in sei leu hen. Amasapen in sei leu hen. Nahet, ihet ding u chu, kol ho khun. Naha toh atoh ding. Sum jong sep, ha sep a sep ding, ilol kikhi ding. Gangchal a mahajon hi ding hausat vah ding atuh u ahi ti chu. I sopiteu na, Naga ho la. Naga ho. Nang ha toh atoh ding, sa jong ha neh neh ding, idu du neh ding ati chu. Kuki te la. Nang toh lou ding, atui tui jong neh ding ati chu. Hilou ham. Nang tong pei lou, atui tui du kit ding u hilou. Pu pa te sum natoh ding, neh le chah neilou te le mi kho ga bulu va, la pi kit jing nalai u ahi chu. Hitobang te chu Manasseh chilhah ahi nadem kati le kalung adong e ati chu. Achu nang iti nagel lou kati le. Ahinla kin a proof chu Manasseh hinau khat a proof ahi kati ati. Iti dan in nong kati chu. Ajeh chu Manasseh le Ephraim chu ipu pau chu Joseph chu leng ahi ti chu. Leng chate chu thase ding mong ahi ti chu. Atui tui adu ding mong ahi ti chu. Ahivang, iti chu ikipehchah le boi ding ahi chu. Iti chu pehchah jing thei lou ahi chu. Hilou. Ne, Manasseh te chu kapu pau chu leng ahi a chu kathisan uva cheng dan ahin. Hia chu natong jong natong peh lou atui tui du ding mong chu la, hichu leng insunga chu tui tui neh chu la, ti chu dih ahi chu. Totna sei vang, ahivang, ahi chu panchah a, pehchah ding hilou ahi chu. Ihin dan pa kisem phat kigut ngai chu. Hia chu, chila khat chu ipi bol a, i Am Israel te galut na um ham ti pa in ve nai le, Chazal in mun tamtah asei chu, nam 10 chu ipi bol a, galut na um ham ti le, ju jeh ahi ti chu. Chubang chun a chu Yehuda le Benjamin jong ibol a galut na um ham tile ju jeh ahi ti chu. Achu ju hin ichai val u ahi ta chu. Tzafon a pat Darom chan. Hilou ham. Lhum lam a pat so lam chan. Abon a. Nangho khu kelham ichu mam ti chu. Kibang soh kei chu. Akikhe khat cha umlou. Ahung u le akho kho jouse seiphat ding ahi vang a, anumei te pasal ti ve thakhat ngan chang hi ahi chu. Hichu ipi lo diu ta. Iti semphat diu ta, in lang bung a kinah na la um thei ta, kijep la um thei talou, hilou ham chapang hong, kijep ma, kibon, na jep kha kal chu min, gana hilai ta, chu number hijat na kou le police hung chat dia ti mi kihet ta. Chapang ho ching jo ta, numei hon lai pi sei ta. Manipur a na khut na lha na lha chu ching to, tu Israel ta chu, na bol khel le, langa khu police hung ti ai. Na lut na di um pe he, a pasal ho chat thei talou. Nidang a gum thana hin khu mang pang chu phao jou talou chu. Ai le, i ji chai pe a kijou ta di, a jona di, manchah kinei talou chu le. A jona thei khat um ahi chu. Ipi ham tile, mihem Pathen thu a i kidei a, i kitup le, i jin, i thu lah te sei chu. Che ngai chu. Ahinla, i kitup thei lou a, le iti bai ja ta di ong. Hia chu, kelim hoi tah khat um ahi chu. Pathen thu gelkhoh ding chate ho jong. Na jep thei talou chu. Pathen thu a na kideisah, Torah na jilsah na hile. Chapang chu angol jong. כבד את אביך ואמך, למען יאריכו ימיך. Nanu le napa ja, napa le nanu ja bol in leiset chunga nahin kumkho sotna dingin. Chapang in chu chu ajil teng le anu apa ngailutna nei thei chu. Agel khoh thei chu. Langa hui sol ahile, ajil doh ding um talou chu. Ha chu, ipi mu diu ham tile, chu Torah aloupi dan chu khat hi ahi chu. Inu Rachel in, masang kana sei jing ahi chu. Rachel, Rachel, namitlhi lonna kithen, ahi chu Bethlehem Ramah lampi pama kana ogin kitan Rachel in achate kakai te chu phung 10 Pathen in sohchang dinga, Assyrian te ahin kaidoh, achu Nebuchadnezzar ahin kai manga chu ipi ti tai. Ipu ipa te ho tao koima taona san lou, inu Rachel hung tao, Pathen in ataona inu Rachel asan ahi, achu sei chu. Ribono shel olam, kei tahsa phe le bou numei khat in bon, kasopinu jum di deilou jeh a. Pan kalah thei le nang khotona nei pen Pakai Pathen iti nachate, gentheina namu thei lou ham. Khotona nei in ti pa na Pathen in ipi sei. Nataona kisang tai Rachel, namitlhi kithen, natoh ga um tai ti chu. Nachate kum 70 jou le hung kile ding chu. Second Beit Hamikdash na hung kile ding u tina ahi chu. Ijeng jong le, akhonunga jong ahop tha, eiho khang ahop tha ahi ti chu Khazal in. Ale, inu Rachel in doi joi le, kachate chu, Ribono shel olam Pakai Pathen kachate chu tzadik hi ding ham, rasha hi ding ham tile, tzadik hi ding ahi ti chu. Ha, tzadik ding ham, Nof HaGalil lampi ate lou diu ahi chu. Atile, ipi ham khat kivatna ngai chu. Hilou ham. Mishnah, ipi ham Midrash isim uva, Gemara isim uva. Inu Rachel thu isei le mitlhi u long ahi chu. Ipu na dan u chu. Ahivanga hichea thu pa chu abona hoi soh kei a mun khat hi hoilou khat um ahi chu. Kachate chu hung kile teng le ipi ti ding ham tile. Ipi sei Pathen in, "Veshavu banim ligvulam." Nachate chu ipi ham, ama ama boundary cheh a hung kile ding u. Mi kitah cheh a hung kile diu ahi ti chu. Ahile, mi kitah cheh a hung kile ding, ta koi jong kitah thei lou. Aji jeng ngailutna he thei lou, tabang mi ho chu ipi la. Hiche tabang chu, tzadik iti diu na, tzadik hi ding le, ahi kivat lou ahi chu. Khat hunga, Simchat Torah man u ahi chu, Simchat Torah man u la mu ta hi, mun khat a phat teng le kun ju ahi chu. Kun ju abona ani na pa ba na ta chu kun ju, vang ima um lou ahi chu. Nikhat Rav khat hung ahi chu. Ahung le, iti dan a chu holoi lai mun a phat teng le, ita kun le le u ha te ahi chu, alam teng. Tia ga doh ahi chu. Iti dan a chilai mun a phat teng le, na kun ju u ham tile, ka minhag u ahi te chu. Minhag a chilai kun di ti chu, hoilai le kha, kijeh hol le mu lou ahi chu. Ate a han a dong koiman het lou ahi chu, achaina te si khat. Sot kum sot ta ni hing khat um e te chu. He pu nang het kham lai mun kho pha u le, akun kun jeng uvin minhag ahi ti uvin iti dan ham. En sa ni seipi thei di vem tile. O, chu chu ham o te chu. Masanga chu chilai mun a chu khum in chunga pat a hung kikhai um cha chu. Akun lou le alu u chu khum a chu kitat kha dia te chu. Alai mun chu phat teng le kun jui jui u hi te chu. Hichu chu achipi dan u ahi te chu. Ipi ham. Hiche minhag chu minhag iti diu le, iboi diu ahi chu pung jat tan. 6 tan na. Sopin chai kate. Hichu minhag. Hichu minhag iti diu le na. Minhag hilou ahi chu. E te ta. Chibang chena chu Manipur ilhun tau chu. Ihung kile uva numei man bong sagi bong get te kitiu le. Akun te tabang chet chet chu, nafka mina um lou ahi chu, imacha jildoh ding um lou ahi chu. E te ta. Khankho nunkho, custom minhag lah ding um a lah lou ding dol um ahi chu. Torah toh kikal lou hile lah ding ahi chu. Torah toh kikal hile peimang ding ahi ta chu. Ipi bol in ahi, kapu kapa custom chu ipi ham, kin sei leng. Kanam pon chu talit ahi chu. Tefillin chu kapu kapa lukhuh ahi chu. Talit kasil thei chu Shacharit Mincha Arvit hoitah kaman thei chu chu le. Ipu ipa teu Egypt gam a kona hung uva khamtang pon ve na het kha vang um lou pi a. Hichu nam pon hi na. Bnei Menashe kahi ti uva, nam pon ahi tiu na. Inam pon chu talit ahi ngai chu. Ahinla kavamang nau gam a kona hitabang pon hi kahin kisem doh ahi tile thu chom ahi chu. Nam pon. Koi chu nam pon ding, Vaiphei pan pon chom nei, Gangte pan chom nei, Zou pan chom nei, Thadou te a chom ding, Hmar te, hoi chu nam pon la. Nam pon um lou pi chu. Nam pon chu talit hi chu. Het ngai chu, hia chu, ipi ham. I vamang nau, gam a kona thil in kipohlut ho, aphalou ho hi, peimang kigot ding, Pathen thu toh kitoh ho bou chu lah kigot ngai chu. Pathen thu toh kikal um le, peimang kigot ngai chu. Hia chu, achaina in sei inge katin hileng, enjoy sei pau chu. Rabbi bara ba, 6:10 chan na. I chan la diu ham. 6:10 to. Rabbi bara ba thusim neo khat i sei sin jo a. Torzil a, aloupi dan pa. Tun khat sei leu hen. Rabbi Hama hun lai a, ipi ti tam ta hile. A tzadik val jeh a chu chunglanga pana roshem lentah abol ahi chu. Thil loupi tah. Mihem hitin tzadik jou ponte ti ahi chu. Hia chu. Patep in aphai ti ahi chu. Satan hung a, ahung patep ahi chu. Itia patep ham tia ahile, nungah melhoi tah ahung ahi chu. Hung a, ahung patep ahi chu. Amalanga din le, kinunghei, akinunghei le, amalanga hung thotho. Akihei na langa chu ding ding jeng ahi chu. Ara pan pisa student ho koma lo, loi ta khen iti hin, kiding jou ponte ti ahi chu. Chevin lang, thi tul mei a gagosa uvin e ti chu. Thi tul mei a agosa u chu, anchoi phat na ipi bol e, amit akisut chot ahi chu. Iti ahin, tabang imit pa shmira kibol jou ding ham ti chu. Injo le bol kha ve ta chu, eiho adih lou pi chu. Amaho level i pha lou piu chu. Amit akisut jo le chu. Amu ma Satan anung chom e ti chu. Wow, hichan ham ti chu. Hichan ahi tzadik jou ham ti chu. Phat na chu ipi ti tai. Chunglanga Pathen in Raphael vantil ahin in, Raphael koma, gakum in lang, arapa khu amit na gajan dam ding ti chu. Ahung kum in, ahung tai ti chu. Ahung sut ahile, ipi ti tai, ahung kum kum in chun, ipi sei ham tile, namit jan dam dinga Pathen in ahin sol ahi ti chu. Hiti ta. Namit jan dam dinga Pathen in ahin sol ahi ti phat na chu ipi ti tai. Arapan, lo angai poi ti chu. Ahi chu, nisayon a patepna kading ngap ahi ti chu. Ahinla Satan in asei chu ipi sei ham tia ahile. Hilou. Pathen in ahin sol ahi ti chu. Ahinla, tunung tumai cha hi patepna namu talou ding ti phat in anom in ta chu amit ajan dam ahi ti chu. Chu chu. Mit shmira pa, shmira einayim pa poimo dan. Rav Amnon Chasida kiti um a, state a kon ara. Rav Amnon Chasida um a, Rav Amnon Chasida hun lai ipi ti tam tia ahile. Pidyon Shivuyim kiti um a chu gal henga kiman mi lhatdoh ngai chu. Nungah melhoi tah ahin lhat uva, koi koma koi ding la, arapa koma koi chu mun dang umlou, arapa koma le phapen in ding ta, arapa koma koi le. In lang bonga kalbi kidoh a, in song nei te ni, hiche khang ahi jeh a chu, achung langa koi chu. Ahivanga ahom um hi chu na, akal to dia chu. Arapan lekha sim chu, ada to ahile, khat nu hung kun to, kitoh cha cha, avet le, ahoi val. Ahoi val te, tehse kum 60 val ahi vanga. Thei a kalbi mi 10 in adop di chu, adop ma hung lhei chu. Adop a kal ahi ta chu. Akal chu be ka kal to nge nge le, suhkhel ka nei ding tai, ka kitah lha ding tai ti het ahi chu. Upai neilou phat na SSS ti chu, ka in mei na ka tai ti chu, ti phat na student ho hung lhei u le, a student hon, amu phat na yetzer hara pa kisuh tai ti chu. Cha chu Rabbi Amnon Chasid kiti ti chu. Hia chu ihet ding u chu ipi ham tile. Gedolei Hador jong, Rav te ho jong, patepna ding teng le, a Torah umlou le, ading jou ding khat cha umlou ahi chu. Eiho ipi la, akitang lha lou ding te le, akitah lha diu ahi chu hinla, ihet ding u chu. Sheva pa'amim yipol, Sheva pa'amim yipol tzadik, tzadik sagi vei kitang lha ding, vayakum, kaltou kit ding ati chu. Hia chu, ikitah lha lou le, akaltou ji umlou. Torah pa ipalkeh kha lou le, asuhbulhit ji umlou. Hia chu, kami moi, kahiti ti ding hilou. Hia chu, ju don ithip u le, mi hil jong ithip diu ati het ngai chu. Angah ding dan jong. Hia chu, tikkun inei uva, akhoche a ichena Torah le mitzvot pa isuhbulhit thei uva. Ilolhin uva, insung a Torah inei thei uva, Pathen Shechina pa ikou lha, ipu Manasseh le, ipi ham inu Rachel toh, ipu Yosef, min dihtah pa chu eiho chunga hung kilah mi jousen, Yishimcha Elohim ki Ephraim vekom Manasseh ti pa chu, ahi ding dol tah bracha chu theina Pathen vaiboh tan. Amen. ברוך, תודה רבה לרב דוד שהגיע אלינו לתת לנו שיעורי תורה.